Ano na ta binararabad mo? Hala man ang nagkabarabada. Jesus na pangyari. Di mo man pagbarabadon. O, ano na? Sinda kaiyan magragnaw. Ako mauli na. Ay, mauli na daa. Woo! Kumusta ang pagmati kang labandero, Buboy? Ini, boy, obligasyon. Ano? Obligasyon. Obligasyon man ata. Ako lamang, anday mo lamang ako mabutlaan na maglaba-laba ako kan mga bado. Kundi may sala, kaya arog kaini. Wait, oh, may sala ka? May sala, kaya arog kaini. Ano ang sala? Una ko okay na. Okay na ang ano? Una ko okay na sa pamista ta, ta nagpaaram ako. Siya, basog-basog na baga ako. Agutin mga kita kaswaga. Jesus, pag-uli ko palan. Pag-abot ko, ho, ragnawi ini. Ay. Gutid-gutid kita. Ikaroon ang pag-abot kaini, punaw na naman ang naabutan. Ah, talaga? Naglalaba. Jesus. Maluya, suminunod ka tulos ki agumo. Ako dai lamang ako suminunod. Kanigwa. Ay! Ako niya ako ang tawong dai pwedeng pagparauran dirong. Ako niya ako tigasin. Ay, manyanay. Ta muna ko, okay so paaram ko. Kanigwa. Makulog pa lang so buot. Ayan sana. Bata, ugmaon ako, ta basog-basog na talaga ako. Aba, nakadakol ba kitang harong duman? Nakadakol kitang harong. May pasyaron pa nga. May pasyaron pa nga na eh. Uyog-uyog. Araw ka naabutan mo. Grabe bagang labahan mo talaga. Uyog-uyogon mo, ano? Iyan man ang gadang labahan. Ano ni batikal? Kanigo, oh, dahil wag batikal. Tano pa man ang ibarado nindo dyan, bararabad mo andyan? Pag-uling mo na ang buhay mo. Arog mo na gad kaan. Tagday ko na kung, bakit mo? Dakulon bagay na eh. Dakulon nga, alam mo kaya, an may sala kan ika. Bata na naman. Ayan o, baga pansarong semana na sinurulog nindo. Dapat, duwang aldaw pa sanang laban. Linabaan mo naman, nanday natambak. Ika may sala. Oh. Hilingon mo ako. Ano? Oh, to may labahan man ako. Oh, to nabababad man sa daon eh. Iya, masawong-sawong ka man. Saro ka man pala. Kakamusta man sa pamista pag-uli mo? Okay naman. Okay. Ugmaon ba kan ibos? Ibos buda suman, gurote dun man. Oh, to ininit ngani su karne. Nya ko initan na. Mapurupanos na nga ya, sige na, tsagain na niya ako an. Kanay magkita ki ibakal na isira. Oh, to baga. Ang luwas mi kay to, anas. Anas kurso. Wara-wara dyan kulate, vertical ko na ina eh. Kaya rak man kay Kuya Bot. Ano na ta binararabad mo? Hala man ang nagkabarabada. Jesus na pangyari. Di mo man pagbarabadon. Oh, ano na? Sinda kaiyan magragnaw. Ako mauli na. Ay, mauli na daa. Hoy, paano ini? Bahala sinda ka. Uyok-uyok mo, binararabad so mga bado, oh. Hala ka dyan, primo! Bahala ka, Yusip na ki Primay! Halat ka, halat ka. Kaya mo pag ano, yan, babagita na ito, eh. Nahiling mo, ah. At sabi ko na sa imong dai mo ang pagtapo. Maayot ako kayo. Wala na nga, ne. Pumpo na. Yan. Grabe ang mga gulo-gulo mo naman, ah. Napumpon man sana palan. Hala, sige, taon ni naman. Hilingon ko naman ining pigdaw ni ko. Diyos ko, Lord, iyo na ang pigsasabi. Labandero! Diyos ko!